Kuzey Amerika yerli kültürlerinde mazı. Mazı ağacının tarihsel serüveninde önemli bir yerde Kuzey Amerika yerli topluluklarıdır. Özellikle Thuja occidentalis türü, yerli halklar tarafından yaşam ağacı olarak adlandırılmıştır. Bu adlandırmanın temel nedenleri, ahşabının kano ve barınak yapımında kullanılması. Yaprak ve kabuğunun geleneksel tıpta sınırlı ve kontrollü biçimde değerlendirilmesi. Sert iklim koşullarına rağmen hayatta kalabilmesi. Bu bilgiler, mazının yalnızca ekonomik değil, yaşamsal bir kaynak olarak görüldüğünü ortaya koymaktadır. Avrupa'ya girişi ve bilimsel tanımlama. Mazı ağacı, 16. yüzyılda Avrupalı kaşifler aracılığıyla Avrupa'ya taşınmıştır. İlk botanik tanımlamaları, Rönesans döneminde gelişen sistematik botanik bilimi kapsamında yapılmıştır. Ünlü doğa bilimci Carl Linnaeus, 18. yüzyılda mazıyı Thuja cinsi altında sınıflandırarak modern botanik literatürüne kazandırmıştır. Bu dönemden itibaren mazı, Avrupa'da, saray bahçelerinde, manastır avlularında, akademik botanik bahçelerinde yaygın olarak yetiştirilmeye başlanmıştır.